Тӗлне пултӑр. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫитес ҫулсенче Чӑваш Енре наци проекчӗсене пурнӑҫлама 77 миллиард тенкӗ уйӑрӗҫ. Вӗсене мӗнле пурнӑҫланине паян Раҫҫей правительствинче регион ертӳҫисемпе ирттернӗ ларура калаҫрӗҫ. Халӑх пуҫарӑвне патшалӑх та укҫа хывать. Муркаш районӗнчи Анаткас Апаш ялӗнчи ачасем халӗ пушӑ вӑхӑтне спорт лапамӗнче ирттереҫҫӗ. Ӳте пӗҫертет, суккӑрлатма та пултарать. Республикӑра наркӑмӑшлӑ пултӑранпа кӗрешеҫҫӗ. Михаил Игнатьев паян Мускавра ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Раҫҫей правительствин регионӗсене аталантарас енӗпе тимлекен комисси ларӑвне хутшӑнчӗ. Ӑна ҫӗршыв правительствин пуҫлӑхӗн ҫумӗ Виталий Мутко ертсе пычӗ. Тӗлпулӑвӑн тӗп ыйтӑвӗ – наци проекчӗсене пурнӑҫлама уйӑракан укҫа-тенке тухӑҫлӑ усӑ курасси. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа тунӑ ӗҫсене тишкернӗ май Виталий Мутко регионсен пысӑк пайӗ палӑртнӑ тӗллевсене ӑнӑҫлӑ туса пынине палӑртрӗ. Малашне регион ертӳҫисен ӗҫне хакланӑ чухне наци проекчӗсене еплерех пурнӑҫланине мала хурӗҫ. Аса илтерер, 2019-24 ҫулсенче Чӑваш Енри наци проекчӗсем валли тӗрлӗ ҫӑлкуҫсенчен 77 миллиард тенкӗ уйӑрмалла. Республикӑн кӑҫалхи бюджетӗнче 10 миллиарда яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Халӗ ҫӗршыв хыснинчен паракан нухрата ӗҫе кӗртессипе ҫитес икӗ ҫуллӑха килӗшӳсем тӑваҫҫӗ. Виталий Мутко иртнӗ ҫулта 70 ытла тӑрӑхра харпӑр хӑй тупӑшне ӳстернине каларӗ. Ҫав шутра Чӑваш Енре те. Республика патшалӑх парӑмӗн виҫине те самай чакарма пултарнӑ. Михаил Игнатьев Чӑваш Енри кашни хулапа районӑн экономики вӑйланса пымаллине каларӗ. Раҫҫей шайӗнче те ку тӗлӗшпе ятарлӑ программӑсем пулӗҫ. Вӗсенчен пӗри монохуласене аталанма пулӑшаканни хӑйӗн пархатарне кӑтартрӗ те ӗнтӗ. Калӑпӑр, Канаш тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисем вуншар инвестици проекчӗ хута яма пултарчӗҫ, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Андрей Шоклев. Кӑҫал республикӑра 19 000 ытла гектар ҫинче пӗр ҫул ӳсекен курӑк акса хӑварнӑ. Ҫакӑ пӗлтӗрхинчен ытларах. Елчӗксен лаптӑкӗ чи пысӑкки 4,5 гектар йышӑнать. Ҫавӑн пекех республикӑра 9 000 ытла гектар ҫинче ҫуркунне акса хӑварнӑ нумай ҫул ӳсекен курӑк вӑй илет. Унӑн лаптӑкӗ те пӗлтӗрхинчен пысӑкрах. Паян районсенче иртнӗ ҫулсенче акса хӑварнӑ нумай ҫул ӳсекен курӑка ҫулаҫҫӗ. Чӑваш Енри хуҫалӑхсенче 31 000 ытла гектар ҫинче нумай ҫул ӳсекен курӑка ҫулнӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ку енпе Елчӗксем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем ҫак ӗҫе 4 000 ытла гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Вӑрнарсем, Комсомольскисем, Тӑвайсем Елчӗксенчен юласшӑн мар. Ҫӗмӗрлесемпе Улатӑрсен кӑтартӑвӗ чи пӗчӗкки. Вӗсем хальлӗхе 500-шер гектара та вӑя кӗртеймен. Пӑрачкавсем нумай ҫул ӳсекен курӑкпа пӗрлех пӗр ҫул ҫитӗнекенни ҫинче тӑрӑшаҫҫӗ. Уйра 6 000 ытла гектар ҫинче ҫитӗнекен ҫӗрулми куҫа илӗртет. Паян хуҫалӑхсенче йӑран хушшине кӑпкалатаҫҫӗ. Хальлӗхе ҫуррине пурнӑҫланӑ. Кунта Патӑрьелсем, Куславккасем, Елчӗксем маттур. Вӗсем 500-шер ытла гектар ҫинче йӑран ҫырнӑ. Хуҫалӑхсенче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене имҫампа ҫумран тасатассине те мала кӑлараҫҫӗ. Хальлӗхе ку ӗҫе 195 000 ытла гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Елчӗксем ыттисенчен маларах пыраҫҫӗ. Ҫӗмӗрлесем хальлӗхе кайрисем. Тӗрлӗ сӑтӑрҫӑ ересрен Чӑваш Енре 115 000 гектар тыр-пула имҫам сапнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Хӑй вӑхӑтӗнче усӑллӑ выльӑх апачӗ вырӑнне хурса ӳстернӗ курӑк ҫулсем иртсен шар кӑтартать. Чӑваш Енре наркӑмӑшлӑ пултӑран сарӑлса пырать. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн ӑна ял хуҫалӑх культури пек Ҫурҫӗр Америкӑран илсе килнӗ, анчах та выльӑх тытакансем пултӑран ҫиекен ӗнесен сӗчӗ йӳҫек тутӑ каланине палӑртнӑ. Ҫапла ӑна акса илме пӑрахнӑ. Анчах пултӑран хӑй тӗллӗн шӑтса тухма тытӑннӑ. Россельхозцентрӑн республикӑри филиалӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх паян вӑл 300 яхӑн гектар ҫинче алхасать. Унпа кӗрешмесен ҫак ӳсентӑран инкек патне ҫитерме пултарать. Пушӑ уйсенче юханшывсем, ҫулсем хӗррипе хӑйне ирӗклӗ туякан наркӑмӑшлӑ ӳсентӑранпа элӗксем ҫине тӑрса кӗрешеҫҫӗ. Нумаях пулмасть ку лаптӑкра химикат сапнӑ. Ҫулҫӑсем сарӑлни курӑнать, анчах та вӗсем ҫӳлеллех кармашаҫҫӗ. Иртнӗ тытӑнакан тоже ятӑ химикат сапрӑмӑр, гербицид. Ама сапник пӗртак осси пур пулмалла, ытла ытти ҫулхи пек ҫӳллӗх ҫитмест. Ӗлтӗр хамӑртан та ҫӳллӗ пулса, 2 метр ҫӳллӗш те пулса. Тухтӑрсем пӗлтернӗ тӑрӑх пултӑран сывлӑхшӑн та хӑрушӑ. Ку ӳсентӑрана тӗкӗнсен тепӗр темиҫе кунтан ӳт пӗҫертнӗ евӗр хӑмпӑланать. Сӗткенӗ куҫа лексен суккӑрланма та пулать. Ҫавӑнпа та тухтӑртан пулӑшу ыйтма именмелле мар. Ӳте ҫийӗнчех спиртпа сӑтӑрмалла. 4 метр ҫӳллӗш ҫитӗнекен пултӑранӑн вӑрри таҫта ҫитиех сарӑлма пултарать. Сивве чӑтӑмлӑскер хӗлле те. куҫать. Ҫӗр ҫине ӳксен 2-3 ҫул шӑтмасан та пултарать, анчах та кайран вӑл хӑйне кӑтартатех. Чӑваш Республикинче пирӗн территоринче 300 гектар яхӑн тупса палӑртрӑмӑр эпир ҫак пултӑрана. Сосновский пултӑранӗ те пӗринте эпир ӑна лаптӑксем пирӗн так Елчӗк районӗнче, Патӑрьел районӗнче, унтан тата Пӑрачкав районӗнче, Красноармейски районӗнче. Ну, ытти районсенче те кашни районтах пур пирӗн тупса палӑртнӑ вӑл ӳсентӑрансене. Россельхозцентрӑн республикӑри филиалӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх пӗр гектар пултӑрана гербицидсемпе пӗтерме сахалтан та 40 пин тенкӗ кирлӗ. Пӗрле тӑрсан кар тӑрсассӑн яланах кӗрешме пулать, пӗтерме те пулать. Мӗншӗн тесессӗн ҫак наркӑмӑшлӑ пултӑран па кӗрешессин мероприятине, наверное, саккунла тумалла пек туйӑнать. Россельхознадзорӑн республикӑри уйрӑмӗ пултӑран алхасакан лаптӑксемшӗн административлӑ явап тыттарма пултарать. Харпӑр хӑй ҫынсен 20 пин тенкӗ пулсан юридици сӑпачӗсен 400 пин тенкӗ кӑларса хумалла пулать. Хӑй ӗмӗрӗнче ҫак наркӑмӑшлӑ курӑк пӗрре кӑна утӑ уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ҫурать. Вӑрӑ сапсан вӑл пӗтет, ҫавӑнпа та ӑна шӑтса тухсассӑнах касма тӑрӑшмалла. Халӑх пуҫарӑвӗн программипе Муркаш районӗнче кӑҫал 22 миллион тенкӗлӗх 19 проект пурнӑҫламалла. Ял ҫыннисене ытларах ҫул тӑвасси канӑҫсӑрлантарать. Платкассисем вара хытӑ каяша илсе тухмалли контейнерсене вырнаҫтармалли лапам хатӗрлеҫҫӗ. Юнкӑпуҫсем шыв башни юсама йышӑннӑ. Анаткас Апаш ял халӑхӗ ачасен ыйтӑвне мала кӑларнӑ. Вӗсем мӗнле проектпа ӗҫленине Алина Сусметовӑпа Павел Иритков кайса курчӗҫ. Кунта кунӗн-ҫӗрӗн ача сасси татӑлмасть. Иккӗн ларса сикме таканкка, пӗччен ярӑнма чуччу, каруҫҫел, темӗн те пур. Пӗчӗккисене ҫулла та тӑвайккинчен пӗр чарӑнми шусанма килӗшет. Ҫӳлелле хӑпармалли вӗрен те тыткӑнлать вӗсене. Эп кунта кашни кунах килетӗп. Ҫак ырлӑха ачасене ял халӑхӗ парнеленӗ. Халӑх пуҫарӑвӗпе мӗн тумалли пирки сӑмах хускатсан тӳрех ача-пӑча валли спорт лапамӗ хатӗрлеме шухӑшланӑ. Пирӗн ялта ҫав тери ачасем нумай, ҫамрӑк мӑшӑрсем нумай, ялтах пурӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Муркаш центрне те ҫӳреҫҫӗ вӗсем ӗҫе. Ҫавӑнпа та хуларан та ҫуллан те таврӑнаҫҫӗ кунта. Ялӗ питӗ илемлӗ вырӑнта. Вӗсем тахҫанах, староста Тимофеев Геннадий пирӗн тахҫанах ачасен площадки тӑвас шухӑш-ӗмӗтпе пурӑннӑ. Ачасене савӑнтаракан хатӗрсем вырнаҫтарма 200 пин тенкӗ кайнӑ. Кашни килтен пӗрер пин тенкӗ пухнӑ. 42 пин халӑх укҫи, ытти вара район, республика хыснисенчен килнӗ нухрат. Ку уйӑх вӗҫӗнче лапама йӗркене кӗртсе ҫитересшӗн. Чуманкасси ял тӑрӑхӗнче кунсӑр пуҫне кӑҫал Шарпаш ялӗнче ҫул сараҫҫӗ. Иртнӗ ҫул Отарккӑ ялӗнче ача-пӑча лапамӗ вырнаҫтарнӑ. 2017 ҫулхи проекчӗ хакӗ 169 пин пулнӑччӗ. Кӑҫалхи ача-пӑча площадкин хакӗ 209 пин. Ҫул юсассин хакӗ 1 437 000. Ҫав хаксенчен 20% те халӑхсем пуҫтарнӑ. Ҫак программа ӑнӑҫлӑ иккенне ял халӑхӗ ӑнланса илнӗ. Чуманкасси ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ каланӑ тӑрӑх, ялсенче халех темиҫе проект тӑвассипе чупаҫҫӗ. Анаткас Апашсем те вӗсенчен юлмаҫҫӗ. Кунта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене асӑнмалли вырӑн ҫук. Ҫак енне эпир памятники, обелиски мӗн те пулсассӑн ҫак бюджетный инициативӑпа тухасшӑн эпир. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. 30 метрлӑ хуплу пин ҫурӑ ҫынран тӑракан хор, ачасен фольклор фестивалӗ. Республика кунӗн программинчи ҫӗнӗлӗхсемпе Алена Алтухова паллаштарать. Культура форумне маларах каланӑ пекех Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче ҫӗртмен 21-мӗшӗнче ирттерӗҫ. Пленарлӑ ларӑва икҫӗре яхӑн ҫын хутшӑнӗ. Патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем тата экспертсем культурӑна бизнеса илӗртмелли майсене тата мероприятисемпе куравсене йӗркеленӗ чухне сиксе тухакан йывӑрлӑхсене сӳтсе явӗҫ. Регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем курав кӑҫал хӗрлӗ лапамра иртет. Пысӑк чатӑрсенче техникӑпа пултарулӑх, ӑсталӑх, апат-ҫимӗҫ зонисем, ача-пӑча лапамӗсем пулӗҫ. Республика. кунӗн культура программи пуян. 2 кун пыракан пысӑк мероприятие артистсене кӑна 6 000 ҫынна кӗтеҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем тата Руҫ маҫтӑрӗсем фестивальсем пулӗҫ. Вӗсем ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче пуҫланӗҫ. Раҫҫейри халӑх пултарулӑх ушкӑнӗсем 25 регионтан килӗҫ. Унсӑр пуҫне Болгарирен ача-пӑча ушкӑнӗсемпе Беларуҫрен Атӑл коллективӗ пулӗҫ. Кӑҫал пӗрремӗш хут халапсем, юмахсем, легендӑсем ятлӑ ача-пӑча фольклор фестивалӗ пулать. Хӗрлӗ лапамра иртекен ку уява Раҫҫейри тӗрлӗ регионтан ача-пӑча фольклор ушкӑнӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем хыҫҫӑн сцена ҫине чӑваш эстрада артисчӗсем тухӗҫ. Ун хыҫҫӑн куракансене фейерверк умӗн Раҫҫей юрӑҫи Ирина Салтыкова савӑнтарать. Улатӑр районӗнче иртекен уяв питӗ пысӑк калӑпӑшлӑ. Тӗслӗхрен кунта чӑваш, вырӑс, мордва культурин этнопаркӗ уҫӑлать. Ӑна тума хыснаран 10 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗртмен 24-мӗшӗнче Шупашкарта тӗлӗнмелли татах нумай. Чӑваш Республикин культура министрӗ Константин Яковлев пӗлтернӗ тӑрӑх, Анне монуменчӗ умӗнче 14 сехетре 1,5 ҫынран тӑракан хор юрлӗ. Унтан хӗрлӗ лапамра Акатуй пуҫланать. Ку уява 30 ытла чӑваш коллективӗ хутшӑнать. Йӗркелӳҫӗсем куракана 30 метрлӑ хуплупа сӑйласа тӗлӗнтересшӗн. Уява пухӑннисене ҫавӑн пекех купӑсҫӑсен фестивалӗ илӗртӗ. Чи пултаруллисем гала-концерта хутшӑнаҫҫӗ. Фейерверк умӗн Виктор Рыбинпа Наталья Сенчукова юрлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Борис Андреев. Ҫӗртме уйӑхӗн 20-мӗшӗнче оперӑпа балет театрӗнче Франц Легарӑн «Хаваслӑ тӑлӑх арӑм» опереттин премьери пулӗ. Шӑпах ҫак спектакльпе оперетта фестивалӗ уҫӑлать. Декорацисем хатӗр, сценӑна Эйфель башни евӗр илемлетнӗ. «Веселая вдова» опереттӑри ӗҫсем Францире пулса иртеҫҫӗ. Сюжет тӑрӑх кнеҫлӗхри чи пуян ҫемьен хуҫи вилнӗ. Пӗтӗм пурлӑхӗ арӑмне куҫнӑ. Халӗ пурте Ганна ют тӑрӑха качча каясран, укҫа-тенкӗ урӑх ҫӗре куҫасран хӑраҫҫӗ. Ҫавна май ӑна качча пама хӑтланаҫҫӗ. Сюжет линийӗ кӑсӑклӑ сценӑсемпе кулӑшпа пуян. Если вы впредь будете продолжать в том же духе, то я останусь верна своему мужу, и он зачахнет в рассвете лет от тоски и печали. Опереттӑна лартма Йошкар-Ола режиссерне Сергей Шепелева шаннӑ. Спектакле илемлӗ юрӑ-кӗвӗпе тата ҫутӑпа пуянлатнӑ. Унсӑр пуҫне 100 ытла ҫи-пуҫ ҫӗленӗ. Тӑлӑх арӑм сӑнарне Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки Маргарита Финогентова тата пӗтӗм тӗнчери конкурссен лауреачӗ Елена Соколова черетленсе выляҫҫӗ. Маргарита Финогентова каланӑ тӑрӑх, сӑнара калӑплама ӑна режиссерпа ӗҫлени тата опереттӑна пур енлӗн тӗпчени пулӑшать. Арисем чуна ҫывӑх пулнипе Ганнӑна выляма та ҫӑмӑлрах тет вӑл. Кӑҫалхи фестиваль республика кунӗпе пӗр килет. Ҫавӑнпа опереттӑпа ытти регион ҫыннисем те киленме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Юлия Важенина, Валерий Резюков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.